Haino hai lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroknwi borok. Patimung Bishalgarh Lockdown Bazar amchaio. Puila o sago dukhu mannairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhaksteni sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Hasteo salbrumno thakliya lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu manmani eba langma arimani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno palini tongthok salo haino hai lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroknwi borok. Mung Santosh Nomo tei Rupon Nomo. Patimung Bishalgarh Lockdown Bazar amchaio. Abai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu mannairokno tubujakha Bishalgarh bwkhaksteni sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. ঘটনা হইছে, আমরা বিশালগড় একটা, আমরা ফায়ার সার্ভিসরে কল আইছে যে বিশালগড় লকডাউন বাজার একটা অ্যাক্সিডেন্ট হইছে। এর মধ্যে আমি স্টাফ নিয়া গেলাম, গিয়া চাই দেখি দুইজন দুইখানো পড়ে রইছে। এরপরে আমরা দুইজনরে তুলে আনছি। কিভাবে হইছে ঘটনা? এটা ঘটনা হইছে, একটা ম্যাক্সে বলে বাইরে গেছে একটা স্কুটি, এরা স্কুটির মধ্যে আছলো। তারা কয়জন আছলো? তারা দুইজন আছলো। কোনখানে পৌঁছাইছেন? আমরা ওখানে বিশালগড় মহকুমা হসপিটালে পৌঁছাইছি। নাম জানা গেছে? নাম জানা গেছে, একজনের রূপন নম, 26 বছর, একজনের সন্তোষ নম, 30 বছর। বাড়ি কোনখানে জানা গেছে? বাড়ি তো আমরা এমনি কই যেতাম না, মানে বাড়ি বলতে শুনছি বিশালগড়ে নমগড়ের দিকে লাগে। Patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Paithak koktwma swijakmani joratwi sago dukhu mannairokno sakham nogo saknang rwjagwi tongmani koktwma. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.